Shadow Fiend, pre. Game Joyd muna, Joyd. Pause nga ako guys, zero death play ah. Kasa ka, Dad. Dad, kasa ka, Dad. Hagis kita. Kasa, kasa. Kasay mo. Oh, stamp mo. Grabe. Uy! Top. Bang. Dad, G. Bang, paano si Tiny lang, oh. Pre. Oh. Dive, dive. Talo mo. Talo ko. Aya, aya. Tiny to guys, Tiny. Walang kalaban, walang kampi Wait, pala. wait. Bumalik. Papris, Dad! Good trade lang to. Nice! Wala retry, wala retry. Ay, susugal, pre. Tara nga, ginagalit ako na ito mga to eh. Oh, ba't ako? Uy, ba't kalaban, Herb? Ba't kalaban, Herb? Nandito, uy! Amit! Panginoon, dito kasi yung Malaya, guys! Yan guys, Tiny to guys, Tiny. Boy, One hit tayo, combo to. guys. Oh, Tulong! retry ko. Ano bang kalaban to? Yung kampi, walang tulong. Apat sa top. Ito na, ito na. Bayan, guys. Sabi! Oh, Savage! Savage, bigay nyo. Sayang. Hindi nagaw. Dito ulit Tiny. So guys, okay, sir. Uy, talo ko, pre. Ano ba ito? Naka-physical nun. Naka-normal, gago. Talo ko, pre. Nawalan ako ng attack speed. Walang yung chang ito guys, ganang build pala. Sipa, aya. Bag. Bag. Tiny! Tuloy, tuloy! Farming tayo guys, farming. Andito na si Tiny Earth! Daggerin! Bag! Bag! Lang guys, matatay nito si Granger guys. Granger? Ito mag-isa pre oh. Pinapatay ako. Tiny! Tiny! Antayin ka kaya. One hit! Sabog! Piso pre. Na-flash, na-flash. Aliw pa sa akin, Earth. Earth, aliw ka, Earth. Erp! Pasok ko sa Erp. Wala guys. Ay, thank you, ma. Tara nga. Oh. Paluin. Uy, flicker. Sayang, guys. Uy. Oh. Bro. Uy, wala akong flicker, uy. Ang lambot ko, uy. Yeah, wait lang. Kasakadad. Di maabot pre. Sorry, di maabot. Nice, dad! Sakit nung ano pre. Okay na, flicker na. Good trade. Bato nga, bato. Aliw. Wait lang, mag-check dito, pre. Likuran natin, Erp. Tara. Ha? Likuran natin. Tatapusin ba? Bomba corp. Tatapusin! Matitapture, ah. Di tayo. Hindi pala madidip. Ang bilis pumasag ng tiyang edad. Lakas mo. Ano yun? Yung streak natin. Kala ko di ba?
Kala ko di mo natapos. Pakin na mo, Dad. Guys, shot call ni Dad yun, guys. Gagi shot call ni Dad yun, guys. Shot call ni Dad. Ang lala. Ano yun, Nerf? Doon tayo si Changi. Ina. Meta yata si Changi, guys, ah. Go to the hardware store. Ang lala. Di dumain, guys. Tumuhin na lang kami.